Mati, mati dén ingetang nah. Ada utang, cang mayain. Termasuk kurenan ci né cang iwang. Da ci sanget nyén. Oh, aliang iba tongos né luung. Da mengganggu bin. Nah, né bawa bekel ci. Bekelang. Aduh, sing ajinan. Kabuak kéto kapéléng, uyang-uyangan nak semek kepiuk. Wih, mesti melaib. Wih, mesti mekelin baju. Baju apa-apa né, nah. Iya, man baju wisuda to koto. Padahal aku sing taén masuk kok. Nyén ngemaken. Nah, pang tawang aja. Kasaluk dadi vampir, Nas. Iki laku di lembok ketak-ketak, biar moko ketok kender, Nas. Mara ja, mara ja kula ka dini gaung-gaung jeg saget puyung. Ija ya jelema sing inget kén geginan. Tawang Gustiné sranang-srénéng kéné jeg aling-alingin. Dwagung! Woi. Mampir, Dwagung, mampir. Hah? Mampir. Baik. Dalam bahasa Indonesia, cek mampir kija jaji. Mampir tu mampir. Kija mampir, singgah kija né. Mampir tu singgah artiné. Mampir. Sing mampir ada, ada. Tapi lu. Mampir. Tapi lu. Mampir. Niko. Ada sangatma kentayangan sing maan tongos. Tuh begitu gede, gede, gede. Tuh madan pampir, sing ja mampir. Mampir tuh singgah ada, ada, Bang. Kénten. Dija ada kéto. Ngomong. Mampir tuh énten. Dija sing ada. Ci, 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 ci. Malah, malah, malah. Oh, iya. Cai apa, apa getap. Tapi lu. Ya. Ayo, ayo, ayo. Hei. Hei. Asal alih bener tekep cunguh. Oké, Dan. Asal tekep cunguh sing empuk beneng alih. Oh. Duh, duh, duh. Halo, ah, tekep cunguh. Wah, lo sing, sing, dah, dah. Coba guna. Ngalon mati nekep cunguh, yén kéné ulung. Sing mati ya. Wéh. Aduh, aduh. Dan ada cara lain tuh. Hah? Ané lénan tuh. Né lénan. Nggih. Kéné carané nah. Napi tuh? Amun nekep cunguh makelo. Nyat tangkihané. Napi nika? Bang, ayo gegemet. Kesuna. Eh, tulis sing né jang di gidaté. Sal né jang di gidaté sing. Kaya, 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 kaya. Wéh, tulisan Cina. Tawang di tiang tulisan ini. Apa tulis? Tawang ci artiné? Lesepet kere takeku. Hah? Lesepet kere takeku. Apa artiné? Di nulisé cepet, di berpikiré otaké beku. Wéh. Di sana, Cina ada tulisan. Dan katungan, eh. Ah, dah, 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 sing kéngkén, sing kéngkén. Dot muktiang. Oh, nika. Dot muktiang. Ya, coba, dicoba. Oh, dah, dah, dah. Oh, sing kéngkén, dah. Sing kéngkén, dah. Ah, oh. Ah. Ci paling alih tongos, ci. Iya, tuh. Dari dini yang ngoyong, nang udah itu ngoyong. Oh, gitu. Ah, goyang sing kudian. Oh. Ah. Mancan suud, bungut idiané. Aduh, ngaé-ngaé kan, aduh, nyenggak. Wéh. Ah, ya, boleh, nah, oh. Wéh. Oh, ngigel. Polos. Polos, polos. Oh. Waduh, sing, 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 sing. Tenang, aduh. Hah? Nggih, di dia. Hah? Sing, sing, udah, awané ini, nih. Ini, aduh. Oh. Ah, eh, kan, mampir. Halo. Halo, halo, halo. Pasti nunggu ya. Ah. Polos ya. Salmu ngapa tulis segéné, Polos? Mampir. Ah. Sajan gegas. Ah, nah, nah. Aman lah. Wah. Eh, aduh. Aduh, gemet ngangén parekan di tiang. Sing, sing ya kéto. Tiang kurenan sedeng bajang jumah tuh. Mampir nyekek baong. Aduh, bokah. Wéh, nak, engsap. Hah? Kadén nak, kadén nak bos saja ya bangka to, to, to. Malah kadang tulis sing ya hidup ya. Baongé cekek. Nggih. Sakit to. Dan sakit to. Kéngkén. Sungkan to. Mangké nggih carané to. Hah? Banyak sakit sirah pampir. Oké, kéngkén jani to. Dia ngelah teori. Menang. Kéngkén, kéngkén, Ratu kéngkén. Bu sungkan-sungkanan kalau bangsa Mongol menang. Nah, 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 yang Mulai bit bidu, ya, Ratu bu kumat asam urat. Ah. Oh, ya, ya. Jani, Bu. Sudah. Sudah, dong. Taén pampir poncol nas. Pampir. Nah, ada pampir maduhan. Pampir apa maduh? Aduh, aduh, gitu. Aduh, nggak jadi ada pampir, aduh, aduh. Wih, apa baju sini, wis? Cara emang baju toga nih. Pampir. Kau emang wisuda ya? Ngut ci. Mbok tawang kéto tuh kemu neki apa? Dija apa? Dija ada nak bajang kemu apa mara dia ceplut kan mau jugu mau palu. Si sorot ada jorok-jorokin. Tekap cunguh, tekap cunguh, tekap. Misi nekap, Ben. Ben nekap cunguh. Sekarang mau makapluk, bu sirahnya boncol. Kemu kapluk ah. Aduh ngaé-ngaé kan aduh. Aduh, nyén ijem aja ada di kéné. Niki mara kaduéné tuh topok. Men ipun mara anda macepok pulas, jangan takut tuh. Eh, titiang. Bener paling ngalih cilin dulu juga ambil ngesanang serendeng ngalih-ngalihin sing dipun daya gendini. Wénten napi tuh? Wénten napi? Eh, ada putus sing ling di puri. Nggih. Nggih. Nu penjak nangkil jadi, jadi itu ya, Ji. Ini penting. Itu ya, Ji. Oh, penting. Penting yén sing penting. Sing ada apa utus sing main ke puri. Eh, aja ambil nunas jinah. Nah. Nunas pipis, nggih, ambil tangkil. Oke, dah. Usut manunas pipis. Agen mau belajar. Pelajaran. Oh. Nah. Reng. Bil. Bibit to. Macan suud dengan kesemutan baik sih. Ya. Dan penaon tiang kén beli ada dorin tiang. Nang tegaring tolih beli. Kaluihan gumi di dini. Enter tiang nglawan beli. Rasa bungah tan panganggo tiang. Kénkén mawinan kéto, panjak-panjak makejang samuyub sing ada bani lumiat. Kén ukudan tiang nglawan beli. Dong da beli kadéna ajum. Pang sing sara sesengaké, raos anu yakung cara waluh, mungin jit kabaos. Uling mara makebles, uling di kori baraké, rasa sing di mercapada keneh beliné. Kénkén rasa di swarga, swargan Ida Betara Winera kadi rasa. Kéto buat kawageman puri, kaluihan puriné dini di Surya Kencana. Sing awanan murah pang nawang. Né pinaka cihna Sang Nata Ratu Luh ané ngamelang jagat. Awinang sida buka jani kabaos sagalak sagilik saguluk salunglung sabayantaka kerta rasan buminé. Mbah Beli, yén kéto mula pekeng beli jani ajak tiang. Nah. Kéwala pang tiang kén mragatang raos endi. Diolas tiang ngidih kén beli, da lebihan beli kéné muda. Makengan, pang sing beli nitih tangkah, mapan luung guminé, melah guminé, sing dadi pragat manajak dadua beli. Mula tuah saja, sangkaning panjak né utamané, awinang ada kabaos, asih punia kelawan. Nah, to, to, Pak Kéto, Bu. Kéwala dot tiang matakon kén beli. Awinang kéto. Nadaksara pautusané pedek pang pedek tangkil. Bos, Ida Anaké Agung. Mirib beli nawang. Apa ada pakebeh buin? Né rasa beli kebengah. Tondén ada kadi rasa aduang uku suba pasebané. Jani buin Ida Anaké Agung ngeseng pang sida tangkil semengné jani. Mana ya begitu? Pang sing sangkaning tiang ajak beli, aliang ragané tongos. Lén, sutejan puri, yén suba pragat sang satu. Ini benar. Kuat jangan itu. Sot, sot, surya candra. Tutunané wedanira. Pidagin ngawegang kadi mangkin titiang matur sisip ring Palungguh Cokor I Déwa. Sejatiné gumanti angob titiang antenang buat tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa medal saking kalih saking Gelung Kori. Sapunapi waluya Ida Sang Hyang Surya, Ida Sang Hyang Candra, Semar Ratih Palungguh Cokor I Déwa mapalemahan puniki ring jagaté. Sané prasida gumanti nyinar ring jagaté ping kalih nyatipun panjak ritatkala kapetengan. Inggih, Ratu Dwagung Lingsir maka kalih. Yukti patut kadi atur belin titiang. Titiang ten malih ngwawanin rumasa titiang ngungkul ngajum Cokor Déwa. Gumanti sané saratang titiang mangkin, ledang Ratu mangkin disampun titiang napak tangkil wénten iriki sareng baudana sami. Napi wénten jaga kabaos, raris, raris, Ratu Dwagung. Paman Agung. Inggih. Kéto masih Paman Ngurah. Inggih. Jag setata ngajum paukudan gelah. Jelé melah nyén orang lah masih paukudan Paman. Pamekas pangubaktin Paman ini abdiang gelah. Suka lila saja kayun gelah di tepengané jani. Nepukin ya I Panjak madampiak ngaturang bakti tangkil marekap ring gelah. Masemeton lantas nyunyur manis. Ritatkalané lakar ngaturang ayah mai ka puri. Kéwala disubané lantas kayun-kayunin gelah Paman Pujang. Kéné suba pangastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pamukang. I Panjak makejang subakti ngaturang bakti. Gumi gelah landung sing kuangan pang. Dini tongos gelahé. Liang gelahé ngiring Ida I Beli Agung anyakra ugi Ratu. Inggih, Ratu Dwagung. Né mangkin dahat titiang gumanti nunas. Yén indik pamargin jagat buéné ten malih titiang ngaturang napi-napi. Né tunas titiang mangda ledang, Ratu. Micayang baos ring déwék titiang, ring kriana patih sami, napi gumanti wénten suksekel ring sajeroning pikayun. Nika ledang, ledang nuntuhang wacana ring titiang. Mangkin, mangkin té dumun Ratu Déwa. Dong udah dados pramangkin matiosan swabawan beliné beli. Dados titiang nénten uning. Beli nyungkan kayun. Beli sungkan beli. Utawi titiang kirang ayah-ayahan titiang riangan beliné. Inarang nikain titiang Ratu Beli Agung. Adi, kemudian Déwa salah tampi benang jani. Sing ada nyén kayun beliné. Wéh, yén kéto atur pangabih Déwané makadadua. Rasa gargita kayun beliné. Kualung bida biang besar. Rwa bhinéda di jagaté mula sing dadi pasahan. Sida benang janiné gelah. Naung ia Panjak. Ngorin ia Panjak. Tangkil. Kapin pukul gelah benang janiné. Kéwala mirip paman sing nawang. Suksekel kayun gelah benang janiné. Panjak né mula sayang gelah. Ia I Dukuh Tanggun Titi. Inggih. Dong dadi telung masa, sing ngaturan upeti mai ka puri. Inggih. Nah, kénkén ia, ada apa ia? Inggih, pidaging nawegang titiang Ratu Déwagung. Yén indik upetin jagat duéné, kabaos kadi mangkin, suksekel ring sajeroning pikayun. Asisi kangin sané Widanging titiang sané gamel titiang ten sampun wénten katur ka puri. Manut kadi sesuratan sané ring tanganing Cokor I Déwa sampun jangkep sami, asiki ten wénten nyeled upeti duéné. Yén indik ka sisi kauh punika belin titiang ngwawa I Tanggun Titi. Indayang Cokor Déwa mabaosang. Ya. Kemudian prajani nguntul. Cara siap matatu di bong. Ya. Hah? Ya, waduh. Sedeng melaut besar di Anak udah panggil. Masang KB, masang KB. Aduh. Kadén nu bayun I Déwa cara pidan. Hah? Mabet dogén lagi ngandong ibu. Bayu bedenik, betua, besayang serunung, dan kéto, nah. Ajum bayu. Matangi, matangi Déwa nih. Ajum bayu. Kadén nak ing ipun ya, ya, cara amun truk kadepon. Ing. Wéh, apa kali to? Ija yang negak, Dik. Aduh. Dia misi negak, main, dia main. Misi negak bareng-bareng aja, Aji, kelawan ibu. Lah, adi, lah, adi. Adi, lah. Apa ngawinang? Ibu nak jegég, tiang nak serandang-serendeng. Eh, dong orang kéto, dong orang kéto yang mune bagus si Déwa né. Aduh, masih nak orang bagus. Kan suba orang bagus, kedék. Boy, nyén nu masih orang bagus. Kan sakahnya orang ngaja, sakahnya orang ngaja. Eh? Mula ibu. Suksma, suksma, suksma. Sang bagus si Déwa. Oh, bén orang bagus. Iya, suksma, Ji. Kalau punika bagus, yang legan kayuné. Nang melang-melang Déwa makayun. Nggih, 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 nggih. Oh, kuda Aji ngelah pianak ini. Kadén nunggal tuah ragan Déwané. Yén ngawai Déwa ngaba tikang, ngaba pulaksana mangkéné, to kéngkén dadin buminé. Cek raga té Déwa grada gruda, kuda suba yusané Déwané. Kenahang naé jani, ajiné Déwané suba lingsir, ibu masih suba lingsir. Ing. Oh. Kéngkén raos ibun Déwané. Bén nyul Widiné bén mani, bén puan séda lantas Aji. Nyén kal ngentén linggih Ajiné. Sajaba mula tuah I Déwa, Gusti. Pang prasida I Déwa malinggih di singasanané ngamel jagat. Pang tawang I Déwa dadi raja, raja di raja. Oh, ih. Oh? Ah, berat nika, Bu. Adi berat. Saling ke dadi raja, nyén ngitung bumi ajak liu. Ngitung déwék kedidian pesanang tren. Eh, ngajang saja. Aduh. Mangkin, mangkin dumun Ratu Dwagung Putra. Manut baos Ida Anaké Lingsir, jung ipun Cokor Déwa. Wantah patut pisan, yadiastun nénten mangkin Cokor Déwa kadegen dados panyeledi. Mlajahang angga dumun Cokor Déwa ring Ida panglingsir-panglingsir duéné, ring panjak-panjak duéné naler. Maguru Ratu mangkin irika disampuné pasah Ratu wau sumanggup ring Ida Anaké Lingsir jaga ngentosin nyeledi singasana duéné. Iki wau bener iki anuné Paman. Oh. Paman Ngurah. Tiang nana Paman, Paman Ngurah wau bener. Kayun Aji né mula kok kéto. Jani Aji ngidih kapin ragan Déwané. Kemu Déwa majalan. Uruh-uruh sahananing guru, pang sida Déwa puikang. Nah, Déwa demen nglancarang sambil mapanah kija. Disubané yén ditu, kénkén kayun Déwa nyinawang sambil majalan. Nepukin nak luh, nak istri. Oh, ya ibu nak sing kéto, sing sanget, sing fanatik kok. Ah, nika ampun. Yadiastun wong sudra nak jaba, yén suba I Déwa demen, ibu nak setuju, setuju dogén nih. Dados, dados. Dadi kemudian Oh, dadi. Oh. Kira aku nak lingsir wikané. Bijaksana dana. Sing jepenate pengarus nak kéné. Iya. Oh, Pembina kasta to, to. Nggih. Patuh, anu. Tiang aji ngelah pembina kéto. Né nganggo kadang ragan déwa. Nggih, nggih. Nggih, nggih, sampun digaji. Titiang nunas galah pungkuran titiang pacang ngiring. Mangkin titiang pacang ngruruh sang wikan jagi mlajahang déwék, sambil titiang maburu, sambil nyingak-nyingak calon. Calon. Lho, uning yén wénten yén jalan, Bu. Nggih. Oh, titiang, Du. Lir. Titiang. Pulang ngiring. Mapanah, nggih. Nggih. Leman ngiring. Ngiring, Du, ngiring. Nggih. Tawang kéné keadaan itu. Gusti, paman nah. Ngiring. Nggih. Oh, di puri nyemak pipis, kena déwa. Tiang pamit ya. Ada, ada, ada. Aduh. Marco. Awang kali tongos sing bisa. Cening. Iring, Du, iring. Iring. Ya, sudah pamit, pamit, Ji. Ada kamu naik déwa margi, naik. Pamit, Ji. Dong, inggih, Ratu Agung. Kéngkén raos gelah pisan dongé clingsak. Melang-selang ia duka takut titi. Kéngkén nyet kenah ia né. Kanti telung masa ia sing sida ngatur putih. Agung. Pang sida Agung nyelah. Inggih, Ratu Agung. Serahina kadi mangkin banggiang titiang mrika ring Tangun Titi, Ratu Agung. Inggih, Ratu Agung. Duaning sampun ledang Ratu mapica sangka ring ipun. Banggiang mangda seleh mangkin mrika Tangun Titi. Punapi kawéntenanipun di Tangun Titi sapunika. Kadi mangkin ledang Ratu Agung mriki. Inggih. Beli. Kéngkén dadi kéto semuh semitan beli baken tiang. Mirip yén kéné keneh beli, mirip beli sumenia kén déwék tiang, mirip tiang bisa ngliak nih. Mawinan sing nyidang beli ngucul tiang. Kéngkén sujati nyet beli. Kéngkén? Luung penyuh cainé. Yén sing mara di ajeng Ida Anaké Agung, yén sing di paseban. Mirib ada bungut lema makisid pang tawang cai. Dong aluh pun cai ngilukang. Da nyén cai kanti nutur, mara atenga munyin cainé pesu. Buka keneh Beli Agung. Ya, tiang bebeli salah tampi. Salah tampi? Nampénin keneh tiang né lah ayu. Apa mawinan tiang raos kéné? Tiang ngidih kén beli, yén ajak magenu wirasa buka jani, diolas isin basang itu udah penék ke bolo dah. Pang bisa beli madingang raos, nincapang kéngkén sujati nyet keneh tiangé. Siap. Nyekala san beli sing dadi. Raden Sari Agung, jelema cilik kita dua. Hah? Hé, aéng bet cai ngilukang, layah tanpa tulang. Memanisang cuka di telun, cai mai tekén Agung. Nah, beli. Hé. Yén beli pangrasaan kakéto, ngenyet kakéto, apa raos tiang kéto cara nyet beliné? Ini. Ya, tiang terima, kéwala tiang idih kén beli. Jani melang nyelehin I Dukuh Tanggul Titi. Malu Dukuh Tanggul Titi. Dan bina waké ada ngrongos di sisin jurangané mara pang tawang cai. Rasa dot mapitulung, raos cinulungan aké buka beli. Kéwala sarang kayu tuh. Tali suba lapuk, tunggang beli sa anak buka cai. Kéké, tuh, sebinané waké pun ke tengah jurangé. Bangkau ya kok gedé bolon cainé. Ini nah, buka raos tiang malu, melang beli nyelehin I Dukuh Tanggul Titi. Pang sing pelih, Ban beli nyemak gaé. Madi puan beli kal nerima palan eda. Nah, sing dadi iring tiang. Oh, liu cai nutur. Nah, kapala tiang. Nutur cai. Mara nyén waké. Cara siap déko. Mara waké nyongkok, da nyén kadéna waké kalah. Waké nyongkok ngalih kena madan selah, pang Ida Hyang Agung ngalih kena madan lambung lisik. Mula kéné, da nyén cai, nyai, ané satinut tekén pajalan I Ngurah, kedék cai jani. Oyong. Dingehang raos wakéné jani. Melah ngaput bol cainé. Yén sing mati leras, masilur sabuk, da waké adané Agung. Kéké, ada né bani, mai. Tagihan kéké, macérék getih cainé. Waké mula tuah, I Agung ané tukang cérék getih di Surya Kencana. Loh. Tiang. Jak sing sida ban demen pesan ati jani lo. Jak sing angkat sebat nyang bedek, jak demen lo sing ngrasang demen itu. Sing ngrasang liang itu. Aduh, Mbok Lo. Tiang. Dadi patuh pesan yén keneh moké kelawanin tiang. Yén di pelengan buka jani, rasa bedik alih seperti sing ada, Mbok. Kénté awinan buka kéto, nang mai mareng, Mbok Lo. Né ngranang iraga demen itu apa, Lo? Suba keresapan, Lo. Tunggu diang men sing, Mbok. Ané ngranayang tiang liang, lengan buka jani sing ada lén, Mbok. Réning misi buka pangajep i déwék ajak makejang dini. Pangajep i bapa. Mbok kelawanin tiang kéto masih nyaman tiang i Mbok Lo. Mara adané, prasida nangun karya ngenteg linggih dini di sanggar. Tuning awinang tiang liang, Mbok. Diastu iraga kenyel, jag sing marasa kenyel. Tuah saja, Mbok. Buin besik né, Mbok. Dugas imang karya né tawang, Mbok. Makejang nyama braya uli joh-joh teka mai, Mbok Lo. Matetulung kapining i déwék dini, Mbok. Sajan matetulung gegaén masih, maban-aban ya masih. Aduh, ada teka ngaba biu, ada teka ngaba baas, jag koling dija kadén, jag makejang nah maban-aban teka, sing to masih ngranang demen iragané, iraga sing lah apa, iraga lacur, jag nyidang dadin iraga makarya, sing to ngranang demené lho. To suba, Mbok Lo. Dadi agung suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi kapining déwék dini sakeluarga. Kéto masih ning awinang, ulian lampah i bapa dukuh dini di Tanggun Titi. Saja. Doté mahawinan makejang nyama braya disih kapining i déwék, Mbok Lo. Saja cara raos lo to nak misi pesan lo. Tuah beneh, Mbok Lo. Ané jani pangidih tiang kapining Mbok. Ulu apa, ulu apa, Lin? Mbok Lo. Ya. Apan liu anaké mapitulung tugas karya. Mbok pang prasida inget nyén masih, Mbok Lo. Yadiastun Mbok tusing ja nyaman tiang nyama tugelan. Sakéwala keneh tiang nyama kelawanin Mbok. Luihan kadi rasa kapining nyama tugelan, Mbok. Patuh Mbok kéto masih ngrasang. Beneh, bin mani puan ada saget nyama braya né gelah gaé. Pang beneh bani déwék matetulung. Iraga kema masih nulungin ia. Mawales budin anaké sing kéto, Mbok Luh. Nah, tuah mula kéto iraga saling tulung ngajak nyama braya. Saja, Mbok Luh. Dong udiang i déwék dini teh bakal matutur-tuturan, Mbok. Suud gaé, suud karya adané. Prabot makejang magenyi, Mbok Luh. Makejang nu maura. Saja. Buin besik né, Mbok. Hah? Buin telun né kadén bakal ngetelunin buka raos i bapa. Hah? I déwék sing lantas nawang. Banten apa koné bakal gaé di ngetelun né jejaitan apa? Sing pamekas i bapa to dé takoni, bapa nak bawa jak pascat sajan to ba nawang ragané. Saja, sing pelih nyén i déwék nyemak gaé. Jalan paling melah takonang malu kén i bapa lan, Mbok. Dén malu. Yo, nyama dija né, yo, nyama dija né. Ih, saja. Lali kan gaé. Kan liang kenehé dadi engsap saja kawin Mbok tiang i Mbok Luh Belong. Ah, ya. Dija ya nak pragat melali. Kalau nak mula yang melali kan paling pekel ya, paling liu dayané. Iraga magarapan ajak dadua, ya lén-lén ba ya melali, ba lén kan gaéné. Saja, Mbok, kéwala Mbok Luh. Ya diastun buka kéto nyén algol Mbok tiangé. Da pesan nyén Mbok belihang, Mbok. Mbok adané nyaman tiangé paling kelih, paling wayah. Pang prasida nyén Mbok mapitutur ané melah. Nah, da nyén biagan, Mbok, nah. Nah, mula isin gumi. Adané luung, adané jelék, adané anteng cara ilung ajak Mbok, ada ya né lengit. Nak mula isin gumi to adané. Saja, Mbok Luh. Yén kéto pang senggalan kasép lan ambil ngalih, Mbok Luh. Ya. Nah. Ai, cara gedebong majemuk. Kalau kayak ares. Ai, man, debong majemuk. Kayak ares. Suba moglong ben lemuh. Dah, jam misi marang kéto, petawa yang dikenal mémané. Eh, adi maméman? Ah, adi maméman? Kan tuung méman kan ya saya. Oh, dah tuung, dah nak orang méman, ah. Man, bibi. Ah. Bi. Ah. Betawa kena misi orang moglong ben lemuh di tengah pasar ni, kéngkén cara ongol-ongol keblok kan gitu kena. Uli gedé nang matan méngkén betawa gitu. Upama mémé mamato yo. Eh, lihat dong. Nah, aduh, aduh, goyang deh. Kéngkén. Nih. Kéngkén. Nih pakaian nih, ané anggon matatah nih kalau nu anggon. Men, ratu bener paling ngalen ukana umah nek sa ukana nek saget buat nu anggon kayang dia. Yén sing liwat ketelun, yén sing dadi lus. Hah? Nak pang ketelun liwat nata bandan ketelun mara lus. Mémé, amat bon to. Nak masangih matatah. Masangih, apa artiné masangih? Ada, ini sing ngerti ya tuh, kalau sing ngerti gitu. Bojo tawang. Di Bali sudah ada kearifan lokal. Oh. Manyama Hindu, manyama Islam, manyama Kristen, Buddha, suba luung sajan to tak ate ben to. Dong suba dah kéto. Makejang to agama to misi to. Salah satuné raga di Hindu, oh, ada masangih, matatah, matatah. Tetep gigi ané nenem né diap né di duur né getep. Dan malu, adi nenem gigi getep. Ah, to koné anu, nganu ngilang sadripu apa ada to. Oh, ah, sifat-sifat ané jelék-jelék uli masangih to pang prasida ilang. Nah. Yén di agama Hindu ada masangih, masangih. Tetep giginé nenem. Ané nenem pang ilang sadripu aja. Ah. Yén agama Islam ada masih. Ah, ada masih. Giginé masih getep, ah. Si, gigi satuné getep. Oh. Gigi satu. Kan gigi enam. Artinya besik giginé gedeg, oh. Sing gigi satu nih. Oh, tuh, tuh, Bu. Khusus gigi ngetep gigi satu, kéné mau majalan gitu. Adi. Adi. Tongos, tongos gén lén. Oh, sini gitu. Patung ngadeg mala gitu. Oh, gitu. Tuh kearifan lokal iraga kéngkén pang tawang. Oh, tawang, tawang. Angkel bocah ketelun, pas sing liwat ketelun sing musang pakaian masangi cangé. Eh, orang tuh mau aja gaya, kan, kéngkénang. Iraga sing nak makarya di sanggar di kampung. Makarya, artinya di karya né pedemen. Isun karya tuh ngelungsur nyuruh dayu adané. Oh, nyuruh dayu. Gaya nengah masih raga upakara kéné bapa. Nah, sing tuh itu. Buin. Nah, wala kéné. Kéngkén. Nyama braya sih liu mai. Cang nak sing setuju sebenarnya ada nak ngop-ngop mai memang. Adi kéto, yén anak iraga ngopan to, yén sing ngopan, laba bahasa gemel. Misi taluh duang bulih, duang bungkul. Oh, engka di sik raga. Dadi karo gaén sangu to. Nah. Repot cang mingkir. Ya, maksud lo, yén cang ada praktis jag meli banten pragat kok. Wih, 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 dek itu, dek itu. Dija gunané raga bergotong royong ajak nyama braya. Oh, gitu. Bener. Coba tingalin, ada meli bahan-bahan jejaitan? Bojo, oh, yén sugih undang, ané lacur undang langsung pelud sing aba. Sing dadi kéto lo. Ya, jadi sing pragat gaé. Benehné raga modal yo. Oh. Kan misi benehné ada topéng, wayang sing itu benehné. Apa sing ada ngodang jak suung gambyong, cara manusing masabun kena kéné beneh. Dek kéto lo. Né pragat beneh karya gén bedemen ati. Eng, eng. Jani kéné pokokné bin nutuh karya bin bulan tong dina to. Kéngkén. Jajak raga nginggol topéng ya. Nginggol topéng. Aduh, ngebatang lima sing bisa, oh. Angkal nguruk lén jani mancan bin bulan tong dina kan bisa. Wé, jani, topéng. Topéng lu ada. Ada. Barong lu ada. Jani? Oh, jani raga nguruk malu. Topéng. Nguruk nggak topéng. Ao. Men, Iman dadi penasar cenikan. Lo? Yang dadi penasar gedéan, nah, gitu. Kéngkén nah, carané. Tuh, tengge munyin cangé bisa apa memang tuh? Oh. Agak berdua amat nungkas-nungkas, bro. Berdua do nungkas-nungkas, engkén oré ké panak gitu, tuh, tuh selamat, Bo. Oh, oh, ke pangkong aja oré, no. Ke pangkong apa, bro? Bangkong, Masa mimi ajak ke pangkong. Sorga ada di telapak kaki ibu. Oh, ya nyak gugu. Oh. Sing nyak gugu. Nah, apa jak kori lima jang sengket kori. Tuh, bok engké anak man. Hah? Saudara bilang ada bé mau goreng lah caplok. Iya, bé kidik renyah. Bé kidik gerang gaé na piring. Oh, oh, melang nyangkit. Oh, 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 melang, melang. Ulat adoi bapa meliang cang kancrek, kancrek kudo kadi cang meliang. Wah, apa meliang, oh. Yén sing ngangon, bos ramo meliang. Yén ngangon kéné, ada apa kéné? Sing tawang nak sutra adané né. Sutra. Oh. Sutra halus. Ain sing halus. Bos halus né, bos langah, ampuang angin. Sor-sor angin. Nah, maksudnya kan ngéngkén né. Kalau ngangon saput, nggak di topéng. Sampun, nang. Nya kalau mau kau, encang, mau saut, nah. Oh, nah, nah. Oh. Kéngkén. Nah, ais. Ais. Biar itu songan yang asrama. Kéngkén cerak ngomong. Sedang liwat yan lawan semati, pangadi wong muda. Apa to? Sing ja amat-amat. Apa amat-amat? Layah basang. Sing manapun né. Sang kayu sang canging. Kalau ngaugang sang. Tiyo puntul di pasisi sayang. Iya. Dua kita, dua kita, dua kita. Apa artiné to? Sang kayu sang canging. Tiyo puntul di pasisi sayang. Artiné? Sang ayu ngudang manying pesuntut mara gisi. Aduh. Dut, dut, dut. Jang beli, jang beli. Oh, aja duh, aja duh, aja duh. Sing man godo, sing man godo. Sangsut jang duitnya. Nak cara ya man godo, mara kok. Dah kita masalah yén duran. Oh, duran duh gitu. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Jang beli, jang. Oh, aja duh, aja duh. Duran doh, duran doh. Oh, aja sing ngawur, aja sing ngawur. Bos yo, bos yo. Boren ngijin duran adi bos jo adi. Mun ke Sumbawa aja ada. Aja Sumbawa, duran Sumbawa. Oke, tuh, nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Oh, aja Sumbawa. Duran Sumbawa, duran Sumbawa. Oh, aja kulan, aja kulan. Samrak, samrak. Ih, nak kéngkén kenanya nah. Aja kak anu bahasa ngono. Aja kulan tuh maksudnya kadang ada kulan ketan. Aduh. Duran kulan, duran kulan gitu batang. Oh, gitu. Nah, nah, nah. Nah. Apa kéto, apa kéto? Aduh! Né mara aja. Kéngkén cok aé ngapot ning anu bubat. Nak mula, mula memang sentimen mula kincang. Sentimen, sentimen kéngkén tuh. Ajak murut nopéng adi timpal doblér jit kéto adi. Kéngkén nang ené kamané ketetek sing pelit kéto. Oh, nak melit ngulian jangkat kaman tuh. Au, ada. Tangpi kéné. Mara aja. Mara jo, mara jo kéngkén. Nih, Bo. Nih, kéné, kéné, ini becang sing cocok. Asal bo nungkas pasti nyaplir. Asal bo nyaplir pasti stres benasé tuh. Ané stres tuh nyén. Nyiné stres apa cang? Aduh. Kadung gedé keneh nyi kén cang. Aduh. Yén sing cang ayén nyi dini kéngkén. Mirip nu nyi idup dadi jelema dini. Oh. Inget-inget ning bona. Ulian memang ayén cang. Nah. Yén sing cang ayén memang dini. Bawa linggih memang di rong telu benahné. Adi, ané nglinggihang tuh kéngkén. Nyén nglinggihang. Yén suba saja nyai bani neh, né lawan. Biar kéngkén itu nih. Pokokné lan. Magedé-gedéan keneh. Oh, gitu. Benar. Nah, sepalan nih. Kemudian Gedé angin kecil ibu cepok. Lo, nak udiang-udiang, sing nak udiang dadi mo. Ujalan kéné dadi mo. Nyalah-nyalah cang lawan nak tua. Lemat tiang cang, cang kal bako guru. Yén sing lawan cang cara céngcéng. Nih, lawan. Oh, galir, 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 galir. Bayu apa jo gedé? Madé Séno. Madé Séno. Nang suud moto miegan mo, apa kapiegin? Pas marané adané suud makarya déwék dini suba miegan, sing lek atiné mo. Nah, pang manis kéto, ba munyi mara nganggur. Kénkén adé. Patuh, yén sing mula nyi maseka ngajak telu. Yé. Maseka apa né? Uli gedé matan yén matawang cang. Dia cang pih nama, nama, nama. Dori apa? Keramak kerumuk putih memantek nggéné kéto. Mbok Luh, ada sing keneh tiangé bakal nyekain ragan mboké. Mengerti? Awak saja, sayang, awak. Kéné bapa. Awak saja. Aja nyén. Aja ya lengit. Monto nyama magaéné melali gén gaéné. Oh, pangajak onyang magaé. Ada tas tamu tegal nyenyang lo. Nyenyang lo tamu wah. Jangan menang, ya. Tamu. Menang, yén apa banget tamu yang malu ini soft kan ya. Ah, kéné yo, kéné yo, cang harus cang nerima sik malu amplop-amplopné cang nampi. Long, long. Jadi kéné nah. Sujatiné kénkén keneh mbok ini. Yén ba ada itungné kal maseka sing perlu ngorang. Nah, jaga yén ba bapan Luh dini. Dapat aja kasugihané dini. Maksudné kénkén? Mirip bilo-bilo sing ada gunané dini di pondok. Nah, Mbok Luh, apa meni asén cang dini, Ben? Yén bapa sanget ngapirian aji panganggo suba melénan. Aji mas-masan suba melénan. Masih sayang masih melénan. Cang ba sing ada gunané dini. Eh, sok. Cang apa? Pirian. Eh, Berarti tiang sing ngerti kapining tingkah mbok tiangé buka kéto. Pas gencot, pas sesaing, mbok kéto banget, oh. Nyén sing ngelah pasang pedih. Mara teka tiang-tiang, kéto banget. Apa pelih tiangé, Mbok? Né jani bakal ngalih bapa, kéné apa ya saduang kéné bapa? Ya, alih kan dengan lah, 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 sing pasang boya-boya jalan ya. Duh. Dia ngrasa sing med-med. Jeg sing med-med anaké bukuh déwék. Sing waneh-waneh nuturang buat pasuécan Ida Sang Hyang Widhi. Adané déwék dini té madan di padukuhan wewengkon jagat ané kawidangin antuk Ida Sang Prabu ring jagat Surya Kencana. Buina déwék kapakusara, kapangenikayang, kapica amongan. Apang prasida nitenin utpetiné tekéning pajak-pajak dini madan di Surya Kencana. Adé anggon liang keneh. Suwiréh prasida ja i déwék ngisinin buka pangaptiné. Ngwangun yadnya bakti ring Ida Sang Hyang Widi. Nglantur lantas manusa yadnya maragatang i cenik. Mawak luh ajak dadua, pang ia madan pragat sajeroning upadi, kasukertan sajeroning kamanusan. Bapak! Bapak! Oh, oyong, oyong, oyong. Lo, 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 oyong. Ih, ih. Oyong, aduh, aduh. Oyong, oyong. Wéh, wéh. Né kéngkén, nak kéngkén iluh né. Iya, iya, nah, né, misi matakon pernah. Nah, cang usah-usah dong. Dadi bapa sing dadi matakon né. Nah, ben matakon. Udah terjadi kena bapa mau banyak ke dia. Iya. Yang mau ngerasa, bodong mau sing maju jegegeg. Gobo mau sing masuk cacakan. Mirip yang pas belum, pas jelek dadi jelema. Dija mirip gaé buat yang bidan. Di linjeng né apa di bat-bat né? Aduh, aduh, jangan kéné pemetuané. Aduh, aduh, kéné. Liwat. Di linjeng né di bat-bat né. Sangkal kena ban tiang kena bapa. Kena kéngkén. Sorong té jadi lo santi ada tiang banding tiang. Kena ban. Ini lo jadi. Kalung kéto ngelah, kalung joda ngelah, kalung lilit ngelah, makedep ngelah. Cang baang bapa né ben sada tetamian i mémé ben sada. Wéh, nang da kéto lo, nang moleng néné baang. Apa moleng? Mas Pido jak Mas Jani lén. Adi lén, lén, kéngkén. Mbok Luh. Dadiné to né agon mbok suksek kaling kena. Bané tepukin mbok tiang ngelah kalung buka kéné. Bes mara adané suud matatah tiang nganggo kalung buka jani. Sepangan tiang ngembus kalung tiangé mbok. Sakéwala pang mbok sida nawang mbok. Inggih. Adané tiang ngelah panganggo buka kéné. Sing ja i bapa sing meliang tiang panganggo. Sing ja i bapa meliang sing kalung. Kéto cara luh bang i depes kan i bapa. Mau belanja kan gaé. Yén adi tawang pinter nabung nyimpen. Oh, boyang lali upis anggona. Oh, bisa nabung nyimpen tanah tiang mas. Ah? Ya lah iya, pasang mas ya, Amah. Nggih. Ada anak apa mas? Wéh, wéh, wéh. Diteko melantur tadi lo. Yang mengerti? Terus sing dingeh busan raos adine. Ulian ia munduh-munduh ngabedek ia masakarya. Munduh kanggo teken adine. Ulian tiang munduhang pipis di nah, munduh beliang tiang. Saking silip kena bapa. Sing jatuh kena bapa mau binan-binan kéngkén. Lah cang orene kéto, Ben. Men, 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 cening. Jutat ne jani bab lan gak ada kadini kan. Jangan mau kedi. Wah, woi, woi, woi. Aduh. Woi, woi, woi. Woi, woi, woi. Meh, meh, dah mulai. Tuh, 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 tuh. Kal kijau, kal kijau nih, kal kijau. Kal kijau, lo. Jangan ngantung ibu. Dija ngantung ibu. Ngantung ibu. Dija ngantung ibu. Ini punya dong mati. Wih, lo. Sujatine sing ada kena bapa mabinayan mapanak teken I Dewa. Kéto ja masih cara matakon cening. Dija lane tiang gaé bapa. Krana bena madan Luh Belong tawang. Inggih. Di samping belong gaé. Hah? Oh, kadén. Nyi nawang to? Ayo. Kéné, kéné, kéné. Inggih, Mbok. Pamekas. Yén cening nu bakal mawujudan liagan. Nah, tinggalin. Tondén kadi rasa tuh ambuné di merajan di sanggah. Bes mara suud magaéna. Uyut lantas cening magerengan nirdon, yadnyané cening nirdon. Tuh, Mbok Luh, padingehang kénkén raos ni bapa. Tiang kadén suba melid masih nuturin Mbok. Mbok sing ngugu. Ulih kénkén ban bapa. Mragatang cening, nglungsur suécan Ida Sang Hyang Widi. Né jani nu bakal nutugang karyané. Karya nang ngedelon no bakal nutup biyen. Ben ke ngaé banten. Oh, bener biyen ngaé banten. Ngedelon pang genep ilang. Ngaé banten. Nutup ngedelon karya adané sing kéto, Bapa. Bener, bener. Kenapa cok kéto? Yén urusan banten, lu dadi jemak-jemak kok. Sanyo jemak, papan jani prabot sebeliu sing ada ngumbang, nah, ngalangin ai. Itu tengah beno maro ya saja. Nah, jadi apa yang Bapa kal nitén yang di merajan. Saget ada nyén nyamo teka, nah, merugiin. Yang kalau mau susut, nyusut prabot malu ke duka ada jadi. Nah, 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 iya. Nah, prabot. Mai, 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 garap, makan dulu.